Impulso Ekonómiko ta presentá pa Star Motors Bonaire. Pueblo di Boneiru, Kerido televidentesnan di DCTV, un biaha mas bo ta den bo programa Impulso Ekonómiko. Ami ta Hans Els, bo moderadó, i awe nos tin un programa sumamente interesante, un biaha mas tokando ekonomia i komersio, i awe nochi nos ta bai trata infrastruktura di Boneiru i ningun otro hende mas mion pa bo tin Pa splica bo tocante di infrastructura cu ta diputado Pablo Joachim Kroon. M'a pensa un riki pasobra m'a custuma di yam'é James Kroon. James Kroon un feliz anochi y bon bini den nos Impulso Economico pasobra si bo ke sa di economia, si bo ke sa unda Boneiru ta bay, ta den e programa aki bo mester ta tanto komo skuchadó, pero tambe esunnan ku tin e ròl di guia, e ròl di ehekushon. James, bon bini. Bon, danki Hans i danki un bia mas pa e invitashon. I un bon nochi na tur nos televidentenan. James, bo sa a medida di 30 aña ku nos konosé otro, semper m'a karakterisá bo komo un hende desente, Kuidadoso ku su próhimo i tambe preokupá ku su próhimo. I e kos ei segun mi no a kambia. No, klaro Hans, mi ta kere mas awor aki ku nos ta yegando den fin di e aña binti 22, mi ta kere mirando tur lokual ku a pasa e aña aki, mi ta kere ku mas aun ainda pa nos e Hende mester keda mas sentral òf ta sentral pasobra si bo no tin hende bo no por hasi nada. Ke bene bo no por hasi ekonomia, bo no por hasi nada praktikamente. Anto mi ta kere ku e hende riba su mes mester tin e kosnan, e toolsnan nesesario pa asina e por tin un biba, hiba un bida trankil, un bida desente den komunidat. Anto esei gobièrnu ta un di e Partinan hopi krusial den e desaroyo pa ku e hende. I den esei mi mester bisa naturalmente den bo ambishon i bo práktika di polítika desde añanan 2006 bin ariba den Antias i tambe den laga nos bisa bou di bes den e struktura nobo ku nos ta semper ba ba tuma e portofolionan o komo partido Sea bo mes òf otro diputadonan, bo sa e ba asentuá e polítika soshal. Sí, bon, mi promé bia ku mi a bira diputado na 2003 tabata esei, mi tabatin sosial i e parti di salbidat. I mi tin ku bisa ku ta e trabounan duru di e tempu ei a pone ku despues di 2010 ku ora ku nos a bira parti di Hulanda, E parti di salubridad a bira e parti, laat me bisa, cu practicamente cu nos tabatin, manera nan ta bisa, un check blanco cu Hulanda a pone hopi fondo y a traves di tur e medionan di, laat me bisa, di salubridad, bo por mira cu tin un cambio drastico di prome cu 2010 y awor aki. Bo por mira bo hospital, bo por mira tur bo partinan con bo parti di salubridad ta desaroya. Claro cu tin cosnan pa drecha ainda, pero mi ta kere cu aun mas e pueblo di Boneiru mester ta sumamente contento cu e parti con nos salubridad a dal stapnan hopi grandi despues di 2010. Anto esakinan ta trabounan cu nos a inicia foi 2004 practicamente cu a yega na e parti cu nos lo bira parti di Hulanda, di mes a dura seis aña. Pa bo yega na e parti di e dies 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 i einanan nos a kuminsá mira e kambionan i awor aki tin kambionan palpabel den nos parti di di salubridat. Tanto ku ta algu sumamente positivo pa nos Dushi isla di Boneiru. I te hasta mi mester bisa ku awor aki tin hendenan di Aruba ku Kòrsou ta biniendo serka nos, no? Esei, Sí, sí, mi sa si bosnan ta registrá esei, pero tin den nos research pa ku e programa nos a bin mira ku e no ta un kandidat grandi, pero e ta un kandidat ku lo por bai krese. Dus ya esei e nivel di e kalidat di nos salubridat públiko, bo por bisa ku e tin un nivel respetá. Klaro, esei ta Esei ta notabel den tur e áreanan ora ei. Claro. James, despues ku nos a drenta, laga nos bisa, e struktura di bes i naturalmente tur struktura polítiko konstitushonal ta un evolushon. Bo ta kuminsá ku un parti i despues bo ta sigui desaroy'é segun e nesesidat di e komunidat. Nos a ripará den e kaso aki i kedando den e kuadro di ekonomia i komersio, un ekonomista masha renombrá despues di Segunda Guera Mundial a bisa ku bo sa gobièrnu mester duna òf gobièrnu mester hasi invershon den ekonomia pa krea konfiansa i den e kaso aki natural E sektor privá outomátikamente lo uni ku e e invershonnan i e konfiansa ku tin. Bo lo bisa ba praktiká e e teoria ekonómiko di Keynes? Bon, klaro ku si, mi ta kere sigur i si bo mira awor aki ku Tin diferente desaroyo pasobra si bo mira tambe e kresementu di nos poblashon ke men di ku ningun hende no por a verwagt ku praktikamente nos yegando 23.000 habitante ku e parti konstrukshon tambe ta laga nos bisa desaroyá hopi rápido pero mi ta kere ta p'esei nos a skohe tambe pa bisa ku bo mester tin un Boneiru Balansá, pasobra tin partidonan ku ta pensa por ta ku mester para kos, evaluá di nobo. No, mi ta kere ora ku bo ta den running, ke men di e kosnan ta drei, bo mester trese nan den balansa. Ke men di bo no por bai para, stòp desaroyo, pasobra ora bo stòp e kompletamente bo tin kuminsá di nobo. Anto mi ta kere ta esei ta un di e pensamentunan ku nos tin, ku nos si ta kere ku e manera ku Boneiru ta bai. E mester sigui bai, pero nos mester tres'é den balansa. Anto t'esei ta un di e partinan sigur ku nos pa e próksimo elekshon aki nos lo tine haltu den nos bandera pasobra si bo mira fei tempu di e rapòrt di señor Miguel Puriey, ke en pas deskanse, tambe fei tempu el a kuminsá bisa ku bo mester desaroyá Mantenendo bo naturalesa i kultura. Anto ta dos kosnan ku semper UPB tene kuenta kuné i nos lo sigui tene kuenta ke ben di ta algu ku nos lo bai vosfer'é sigur sigur pa e aña ku ta bini ku tin elekshon na 15 di mart 2023. Bayendo bek na e rapòrt di Purgey, defuntu, un di nos gran bonerianonan, Bo sa ku su natural e rapòrt ta outdated, no? Pero e tematikanan ainda ta bibu. Anto manera e loke bo a kaba bisa, kultura, dus mantenshon di historia i kultura, bo sa ku basá riba e e puntonan ei ku den último 30 aña nos no a us'é, pero hoy dia ekologia ta negoshi. Hoy dia historia ta negoshi i mi ta mirando esei poko poko ta drentando. Kon kon bo ta mira e parti ei i ke kon bo ta mira kon mas mihó nos por hasié? Bon, ta p'esei e punto di salida semper ta e parti ei bo mester keda focus riba esei. Anto si bo mir'é kon foi e tempu ei el a Pone padilanti enton mi ta kere ku nos mester desaroy'é awor aki i mi ta kere a yega tempu òf ta e tempu pa bo por desaroy'é pasobra si bo mira ku tur e kosnan ku ta pasando den rònt mundu mi ta kere ta e momentu pa bo kana e kaminda ei pasobra bo mester hasi uso di lokualnan ku bo tin ku bo mes tin anto huntu bo ta desaroyá ke parti laga nos bisa. La mi amé internashonal, anto e ora ei bo tin atrobe e balansa. Bo tin ku trese den balansa pa e por duna bo e resultadonan. I i bo ta kere ku den un mundu kambiante, paso e e bosnan a kaba pasa grondbeleid, i grondbeleid ta un parti ku ta kai bou di bo. Pero e nifikashon di grondbeleid ta mas den e kuadro ku bo ta modernisá Boneiru, bo ta krea e maneho pa invershon ku ta loke ta nos programa, nos ke mira e desaroyo di Boneiru. Splika nos den korto bo palabra final riba kon bosnan a pasa e grondbeleid, pasobra na final mi tin ku bisa ta e futuro desaroyo di Boneiru riba papel. Sí, bon, e desaroyo di e grondbeleid ta algo ku a dura, laat mi bisa, un tiki largu, pero semper mi punto di bista ta ta ku e grondbeleid no ta di, laat mi bisa, di partido UPB òf di koalishon. E mester bira algu ku henter Boneiru por karga kuné. Ke men di ku tur hende tin nan parti ku nan ta duna nan granito pasobra ta algo ku bo mester bai òf ta algo ku ora ku bo a stel e vast aki ke men di lo a duna e pensamentu pa futuro. Ke men di unda un kos ku bo ta bisa ku awor ki bo tin e grondbeleid anto ya tur kos a para ketu òf ta bo ta bai pensa lo bisa. Dis tras di por t'ei algu kòrtiku. No, ta algu ku tin un desaroyo pa hopi tempu pasobra si bo mira esun ku nos tabata tin a dura masha largu. Anto mi ta kere ku grondbeleid ta e guia pa bo por sigui atendé boral ku terenonan pa bo hasi industria, unda bo por konstruí bibienda i algu tambe ku nos ta hopi riba dje ta ku nos trese dilanti komo partido. Ta e derde kern na hulandes ke men di pa bo tin un área mas pasobra si bo mira henter nos parti prinsipal di Boneiru ku ta Kralendijk ta chokando ke men di tur kos ta bayendo einan anto ta bon ku nos a pensa pa bo por ekspandé bai un tiki mas pafó laga nos bisa bai den direkshon di Antriol mas pariba. Hasi Rincon un tiki mas, bo tin areanan tras di montaña, bo tin e parti Bolivia. Anyway, ta diferente areanan ku bo tin ku bo mester move pasobra laga nos no lubida no, te na e momentonan aki ta por lo menos 7% so di Boneiru ta konstruí. Ke men di bo tin 93% di bo isla ku ke ta bai Ta un parti di naturalesa, pasobra si bo kue henter parti di Rincon bai abou, bai Washington Park ta protehá, bo tin henter e parti di Bolivia te na e momentunan aki tambe tin su partinan di protekshon, i si bo kue parti di airport pasa Belnem sigui bai zuid tambe bo tin e área di Salt Company bai buska Sorobo. Ke men di si bo mira ta 93% di nos isla Ta den proteccion cu ya semper nos partido tambe a para pa laat mi bisa e parti di proteccion pero cada bia mi ta bolbe bin bek awor e kere palabra bo mester trece den balansa. Tur cos den bo bida bo mester haci un balansa di dje pasobra si bo no tin balansa den bo bida bo no ta bo ta perde laat mi bisa equilibrio evenwicht bo no tin evenwicht bo mester tin e balansa pa asina bo por sigui desaroya Y un tur e bon parti. futbolista pa e tin un gol den net E mester ta den balansa. E mester den balansa. Mi sa ku mi hasi esei express pasobra mi sa ku ta fanátiko di Real Rincon. Señor Kroon, un otro punto hopi importante. Na prinsipio di aña bo a menshoná ku e problemátikanan di ku tin rondó di Bopec i bo a bin ku un posibel solushon di desindustrialis'é pero komersialis'é. Manera mi a bisa, Impulso Ekonómiko ta un programa ku ke mira ekonomia, ku ke mira e desaroyo di komersio di Boneiru. Konta nos kon a sigui ku e idea ei i den ki ki stage e ta di evolushon. Bon, mi tin ku bisa foral e parti di e haf, einan tin sierto pensamentunan, pero laga nos pone asina aki. Te na e momentonan aki tin desaroyonan, tin e curator cu ta atendiendo e caso aki, pero hasta a pensa, ok, por ta e pensamento di haf en grande cu tur eseinan, por ta mirando cierto areanan proteha cu tin eibounan tambe di nos refnan. A pensa ku por ta bo por hasi otro, pero tur eseinan ta den estudio ketu bai, anto ban spera ku pa fin di aña aki o kuminsamentu di aña lo tin un pensamentu un tiki mas habrí, pasobra si bo mira. Kon despues ku e gueranan ku tin awor aki i tur e preisnan ka subi, mi ta kere ku a yega tempu sigur pa bo òf pa nos evaluá henter e pensamentu banda rondó i di Bopec un tiki mas profundo pasobra ta esei lo mester ta bo futuro di mañan pasobra ta esei ta idea bo tin tambe Contour Global ku ta ku e Sí, sí, henter e zona ei, henter e zona ei ya kaba ta den un fase di industrialisashon. No solamente Bopec, bo tin e parti di Contour Global. Awo, tambe tin, señor Kroon, ku bo a menshoné korektamente, kuminda nos ta altamente debil, nos ta altamente dependiente di eksterior i a bira tempu ku sea nos ta kumpra mas barata den region, Of nos mes ta bai traha zonanan agríkola. Awor, mi ta kòrda den na 2018, bo mes ku bo koleganan den e bestuurscollege di e tempu ei a papia over di un vrije zone. E vrije zone ku unda por ta a la Corinde na Kòrsou, Corindanan tabata interesá pa bini. Kon a para ku e parti ei? Bon, te ainda e interes ta ei. Nan ta den kombersashon ku nan bisa aeropuerto bia pa asina nan sigui desaroyá e idea. Pero pa bai bèk riba e parti di. Pero tin un stuurgroep òf ken ta enkabesá e kombersashon? No tin stuurgroep. Ta awor e nan bisa e kombersashonnan a inisiá i mi ta kere ku despues den dianan aki nos ta bai tende mas pasobra. Mirando tur e desaroyonan mundial mi ta kere ku ta algu sumamente na su lugá pa por pone un tiki mas speed pa e por wòrdu realisá. Ta mesun kos awor ei nos a papia over di e parti agríkola, di agrikultura ku eseinan. Mi ta kere ku ta un impulso hopi importante pasobra nos tin ku sigui pone mas fondo i buska Hendenan pa asina sigui desaroyá nos LVV, pasobra si nos ke produsí nos propio kuminda, nos mester ta sinsero ku nos mes, bo no por produsí bo propio kuminda ku dos hende. Bo mester tin un kantidat di hendenan, i no solamente hendenan ku konosementu, pasobra ta bon pa bo tin hendenan ku konosementu, pero bo mester tin hendenan tambe ku ta produsí, ke men hendenan ku ke traha pa asina e desaroyo aki ku e nan mester un tiki mas speed. Si bo wak tambe, si bo wak den areanan di Santa Clara por ehempel, einan nos tin diferente, nan no bisa, di nos kompanianan di industria pisá ta establesé, pero nos komo gobièrnu mester yega na un fórmula ku ei bandanan bo tin e parti di infrastruktura ku nan no bisa no solamente e kaminda mester ta bon, e karetera, pero bo mester tin tambe e parti di awa, i koriente pasobra asina ei bo por krea un zona industrial ku lo por tin hopi nifikashon pa Boneiru. I mesun kos nos ta boga tambe pa den e área di Rincon pasobra kon ku bai bin na Rincon bo tin nos hendenan ku tin laga bisa un garashi i bo tin tereno fértil pa bo por hasié. Anto mi ta kere nos komo gobièrnu mester sigui krea e espasionan aki pero mi ta kere wor aki ku nos tin e E grondbeleid aki mi ta kere ku lo bini hopi mas movishon den e tereno, riba e tereno aki pasobra klaro nos tin e parti di e ROB ku nos tin ku ta duna bo un direkshon na unda bo por desaroyá pero bo tin ku atrobe nos a bolbe bai bèk riba e balansa krea e balansa ei pasobra Tin hopi hende ku lo ke hasi un negoshi, manera nan ta bisa na bon papiamentu, algu pa lora man kuné, pero komo gobièrnu bo mester tin si e sitio ku ta adekuá pa nan por hasié. Anto ta gobièrnu tin ku krea esei, anto nos mester kita tambe for e pensamentu di lista di espera ku tur e kosnan, pasobra tur e kosnan ei Ami personalmente ta haña nan ku nan ta un tipo di burokrasia ku bo kosnan no ta kana. Ke mende tin diferente sistema si bo ke pone kos kana pa bo tin un check and balance manera nan ta bisa pa asina ku bo ta stimulá e parti di ekonomia. Pero e hendenan tambe ku tin deseo pa nan tin nan propio negoshi i hasi algu, tin e oportunidat i un sitio ku nan por hasié den un sistema òf di un manera Laat bisa balansá. Señor Kroon, e loke bo ta bisa ei ta korekto, pasobra loke ta pasa ta ku listanan di espera ta listanan di defisiensia. Anto den e kuadro aki mester bin un maneho i e grondbeleid ta bai stimul'é ku unda bo tin ku outomatisá, hasi bo mes mas efisiente, tin mas kontròl di entrada i salida di sènnan ku ta drenta den e aparato, pero dirigí riba e servisio. Dus ami ta ferwagt ku den 2023 i dilanti ku e grondbeleid den e kaso ki lo no bai tin mas listanan di espera i ku unda hustamente e polítika di duna e boneriano oportunidat pa e krese den su mes komunidat. Klaro, sí. Ta p'esei nos ta para riba ku eigenlijk ta p'esei e hinter e bai bin ku tin awor aki pa tur pais na mundu ku a krese a krese ku imigrantenan. Tambe. Anto e imigrantenan ta yuda desaroyá pasobra un hende ku bin djafó akinan e ta mira algu, klaro ku e ta mira ku e tambe por gana algu. Pero e ta hasié na bo na bo lugá, anto bo lugá tambe ku tur e sistemanan di impuesto, ku tur e kosnan, hendenan ta haña trabou, nan ta kumpra, bo ekonomia ta drei. Ke mende ta un ta un ta algu ku ta pone ku e ta sigui krese. Anto mi ta kere ku nos mester kita fe punto di bista ku nos kada bia Tin diskushon ta ken a bin djafó. No, pasobra nos tambe tempunan ku Boneiru, hopi tempu pasá, asta tin kantikanan riba dje, ku nos a bai Cuba, nos a bai Kòrsou, tempu di Shell, tempu di Esso, nos a bai Aruba. Ta asina ei nos bonerianonan tambe sali bai traha pafó. Mi welo mes a kap kaña na Cuba. Sí. Anto mi ta kere. Dus nos tur tin un rasgo di dje i dikon no den un mundu moderno? Mi ta duna bo un ehèmpel. Awor aki ku nos reakshon di Hulanda i Hulanda ta tumando imigrantenan for di Ukraina, e hendenan Ukraina ta altamente agrario, nan ta hende fuerte i kapital. Dikon lo no ta un idea pa nos pensa di trese hendenan di Ukraina aki? Sí, ta p'esei mi ta bisa, nos ta práktikamente, nan bisa, huntu bo ta forma, nan bisa, bo komunidat, no? Ke men di, anto nos mester sòru pa atrobe mantené den un balansa, pero nos mester ta habrí pasobra, manera bo bisa, nos ta biba den un mundu práktikamente habrí. Awor aki ke parti di internet, anyway, ku tur e sistemanan di medio sosial ku tin, nos por sinta awor aki na modo di bisa, papia kinan, pero na China nan por wak nos dirèkt. Awor aki mes? Sí, ke men di ta asina ei ta e parti, anto nos mester bai sí ku e parti inovativo ku tin, anto Ta mundu ta krea e posibilidat ei, enton nos mester tene ku dos man i ban traha huntu pa sigui riba e desaroyonan ei. Pasobra nos pensamentunan semper tabata tin ku mirando ku e parti di bo impuesto ku akinan bo ta paga ménos na winstbelasting, ku e idea tabata ta pa bo krea un tipo di industria ku hendenan ta bin kinan i nan ta hasi, nan ta invertí kinan pero Nan ta hasi tur nan partinan via via Boneiru. Ke men di por ta ku aki un par di tempu nos tin un un kantidat di ofisinanan akinan ku hendenan ta traha djakinan pa e parti. Anto nos nos tin un ventaha pasobra manera awor aki e nan ta bisa e oranan e ke men di si bo kohe ku parti Europa e e diferensia ta sinku seis ora awor aki ta sinku ora pasobra nos ta den parti di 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 wenter kaba. Bo ta mira ku ora ku ta tempran serka nos, ya i nan dia kai kaba, anto kinan bo por hasi trabou ainda pa duna resultado pa siguiente dia. I bo tin un otro bentaha tambe, bo tin bo telbo ku ta fiber to the to the home, Sí, klaro. ku e fibra optika ku nos tin ta mion ku Kòrsou, mion ku Aruba. Sí, klaro. Nos tin ku bai promové Boneiru den e parti ekonómikonan aki pasobra nos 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 tin potensial di winstbelasting, nos tin e fiber, nos ta un komunidat chikitu. Chikitu no ta nifiká ku nos ta inferior, no, juist pasobra nos ta chikitu nos tin un bentaha. Mi a hasi e pregunta, mi bolbe hasié pasobra mi ta un hende hopi insistente den mi kosnan. Bo lo faboresé? E trese hendenan di Ukraina na Boneiru? Bon, laga mi pone no solamente di Ukraina so, pero mi ta kere di tur nacionalidad cu lo por yuda nos, pasobra e idea ta pa bo por haci hopi cos na Boneiru y laga mi bisa repartié den mundo. Anto mi ta kere ku esei ta algu ku nos por pensa riba dje i si bo mira nos ta lubida kisas pero nos ta parti di Hulanda ke ben di nos ta parti di un di e paisnan nan bisa hopi poderoso na mundu i ku si si nos ta masha franko ku nos Hulanda ta tumando 50 mil Ukraina pa aña. Si, ta p'esei mi si bo wak Hopi nan bisa, por ta nos no ta para ketu, pero si bo mira despues di dies dies ku nos ta bira parti di Hulanda, ta kosnan bon so sosodé. Pasobra mira henter e pandemia ku a pasa. Si nos no ta parti di Hulanda, nos lo ta tin hopi problemanan Riba casi prácticamente tur tereno. Mira Estilo, aki. Estilo Surinam. Ba, ba, ba tuma nota con atrasá. Hasta Hulanda mester a intervení toch, maske ku nan tabata un pais independiente. Sí. I mira tambe awor aki atrobe ku inter e partinan di, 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 di koriente, kon nos ta parti Hulanda, nos tambe ta kai den inter e parti. I si bo mira inter e parti kon nos ta hasiendo Of kosnan ta sosediendo na Boneiru, en konsulta ku e parti di Hulanda bo ta bisa si nos a keda e parti di Antillas, anto esei no ke mende nada kontra e sistema ku nos tabata tin, pasobra nos komo UPB e tempu ei a mira si bo ta parti di un entidat grandi, nos lo por sali mihó for dje. Ta esei nos a focus, anto manera nos a bisa tambe ku nos ta keda semper abrí pasobra nos tin famia na Kòrsou, na Aruba, Sint Maarten, Saba, Statia. Pero si bo kue mas tantu Aruba ku Boneiru, nos a sera algun lasonan awor aki ku Kòrsou i Aruba i bo ta mira tambe ku awor e hendenan ta sinti nan mas liber pa hasi kos huntu. Komo e partido i den ultimo serada di e programa, señor Kroon, mi kier a puntra bo kos masha strategiko di futuro. Pa ekonomia desaroyá, fomentá komersio pa su hendenan, e mester tin stabilidat. Anto e stabilidat ei ta bai bin ku den e próksimo dies añanan Reino ta bai kambia. Dikon Reino ta bai kambia? Pasobra komunidat europeo ta kambiando rápidamente, prinsipalmente basá riba e desaroyonan di guera. Esei ta bai ei. Ami ta mas preokupá ku Boneiru manera bo sa. Anto, e pregunta na bo komo lider polítiko di partido UPB i di e partido ku a impulsá e desaroyo aki, Bo ta haña ku na e momentu ki nos mester kuminsá pensa kon mas mion nos ta fortalesé e laso ku Hulanda? Anto mi ta duna bo un ehèmpel mesora. Maske ku nos tin 12 aña den e struktura nobo, pero ainda nos ta LGO. Eigenlijk nos mester ta papiando over di un UPG. Anto pa esunnan ku no sa kiko ta e terminologia, LGO ta un reglamentu di Europa pa teritorionan ku ta for di Europa pero ta mará na un pais di Europa. Anto e tin un laso sosial ekonómiko kuné pa invershon i desaroyo. Un UPG, daarom na su kontralio, un UPG ta mas E teritorio for di Europa, ku liá ku un pais di Europa, ya, ta ta drenta den Europa definitivamente, integrá definitivamente i risibí mas benefisio di di Europa. Mi ta kere ku pa e kampaña ku ta bai bin aki lo no ta e issue por ta, paso ta un otro gobièrnu lo tin ku hasi. Pero abo komo lider, abo ku ta e kumpli dies aña komo lider di UPB na foi 2013, kiko lo ta bo mira, bo vishon pa ku futuro? Bon, mi mira pa ku futuro ta, manera mi a bisa, tur e partinan aki ta bon, nos mester sigui desaroyá nan. I klaro ku nos mester desaroyá esun ku lo duna Boneiru den, laga nos bisa huntu ku Hulanda òf parti di Hulanda e mihó benefisio. Anto ta p'esei no tin mihó manera pa bo por trese nan den balansa. Pasobra por ta e palabra balansa mi ta usa e hopi, pasobra si bo mira hopi kos den momentonan aki ta nan bisa fo'i balansa. Anto nos komo UPB a kustumá ku bo tin un un sistema ku bo ta balansá tur kos. Ke men anto mi ta kere den e kaso aki mi ta kere ku bo mester trese den balansa anto wak pasobra tin diferente kosnan a kambia riba tur dos e areanan aki, sea parti di Hulanda e parti di Europa e LGO. LGO ku tur esakinan. Bo mester wak ku tur e kosnan ku tabata tin den pasado ku te ainda mirando ku e kambionan ku tin mundialmente ku nan ta vigente i kon bo por trese nan den balansa. Anto mi ta kere ku sigur sigur nos lo hasi un estudio di esaki pa asina laga nos bisa komo partido nos por tin un punto laga nos bisa hopi mas dirigí riba e dos tópiko òf e dos puntonan di salida aki pasobra un bia mas nos ta parti di Hulanda anto nos a mira ser parti di Hulanda den último añanan sigur ki benefisio tin anto nos por haña mas benefisio anto e ora ei tin ku bai wak e parti ta kon ta bai hasié anto e ora ei por bo skohe e parti ku ta duna bo mas benefisio den e totalidat. Ok. Señor Kroon, nos ta na serada di e programa i nos ta den december, kasi Sinterklaas, pero ba keda di bai Hulanda tambe. Mi ta kere ku lo ta bon, kampaña tambe ta bai kuminsá, entregamentu di lista. Mi ta kere lo ta bon tòg, no pa ta polítiko, partidista, pero tòg deseá nos komunidat boneriano i duna e speransa ku abo semper ta bisa, mester tin e speransa ku 2023 lo ta prometedó. Nos a sera òf nos ta bai sera 2022 ku tabata tin su retonan. Echo si ta Boneiru a keda, Boneiru a supsistí i Boneiru lo progresá. Kon i kiko bo lo ke bisa nos pueblo di Boneiru? Un palabra hopi ku a bin dilanti ta e parti di stabilidat ku a bin dilanti. Si bo mira e ultimo añanan bèrdat ku UPB den gobièrnu a reina e trankilidat, e pas na Boneiru. Anto mi ta kere ku nos lo tin ku sigui mantené esei i ta p'esei pa 2023 mi ta kere ku nos lo hasi tur nos esfuerso pa nos ta e partido ku tur hende a kustumá ku nos tabata ta. Anto pa un bia mas nos por ta parti di un gobièrnu ku ser formá na 2023. Dikon? Pasobra un partido manera UPB semper a sòru pa bo tin e balansa den ku nos komunidat. Bo lo bisa e faktor stabil di gobièrnu? Sí, esei sigur, e faktor stabil di gobièrnu, pasobra nos a sòru pa esaki e último kuater aña aki sigur. Nos a purba di hasi esaki mas tantu posibel i nos a kumpli ku lokualnan ku nos a primintí. I ta p'esei mi kier a deseá tambe, bueno, nos ta práktikamente Nos no na Sinterklaas awor aki, pero. Dilanti Sinterklaas, ke men di ku nos lo sigui sòru pa e regalonan pa nos isla di Boneiru, pasobra mi ta kere ku Boneiru ta pasando den un momento di kresementu den tur kos rápido. I ta p'esei atrobe e balansa nos tin ku sigui busk'é, pasobra n'e momentonan aki bo no por para nada, pasobra si bo bai para bo tin ku kuminsá di nobo, pero bo mester regulá, trese nan den balansa i mira unda bo mester por sigui drecha, mehorá i na unda kon bo ta bai sigui hasi henter e desaroyo. Pero Boneiru ta den un kresementu, un speed hopi altu, anto ta p'esei nos tin ku mantené esaki tambe. Klaro, bo no por kompens'é ku tur tur gremio, tur hende, pero un kos si, nos komo partido semper a sòru di buska e balansa ku bo por tene, laga nos bisa, bo komunidat alerta, a tanto, pa asina bo tin un desaroyo positivo, un desaroyo sano, un desaroyo stabil, pasobra esei ta hopi importante pa bo por garantisa pa e hende por tin un mihó manera pa biba riba nos dushi isla di Boneiru. I si bo ripará, Si e no tabata bon, bo no ta haña ku bo komunidat ta krese rápidamente asina, pasobra un biaha mas, si bo sali di mas o ménos na 2010, rondó 14 mil nos ta tin. 14 mil, anto práktikamente despues di 10 mil hende. Si, bo tin 10 mil hende ku bini aserka, ke benti mester tin algu ku bo isla ta trèk hendenan. I no mester lubidá rápidamente, promé nos sera, ku den e trayekto di 10 aña ei, tambe ta tin ku nos turismo a subi te yega 600 mil. Dus ku tambe tabata un rèkòrt ta. Covid a strob'é despues di 2019, ora ku nos tin ku bolbe sa, bolbe kuminsá di nobo. Señor Kroon, masha danki. Mi ta deseá bo hopi éksito den bo karera polítiko i nos programa Impulso Ekonómiko ta aki pa kada bes ku tin tokenan, pasonan i desishonnan ekonómiko ku nos lo t'ei pa raport'é òf pa entrevist'é. Masha danki. Bon. Danki i sigui ku bon trabou. Danki señor Kroon. Esei tabata Pablo Joachim, Joachim, Kroon, James Kroon manera nos konos'é, den bo programa Impulso Ekonómiko, un biaha mas informando bo komunidat boneriano, pero semper basá riba efektividat i logronan positivo den nos komunidat boneriano. Ami tabata Hans Els i te un otro biaha na bo DCTV huntu ku bo patrosinador Star Motors i den bo Impulso Ekonómiko ku stei pa informá bo. Impulso Ekonómiko ta un presentashon di Star Motors Bonaire.